Governu Austrália hakarak aumenta tan númeru traballadór hodi bá servisu iha Austrália. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hatete, governu aumenta tan formasaun iha munisípiu sira, hodi bele garante kualidade kandidatu sira-nian. Tanba daudaun ne'e governu Austrália hakarak aumenta tan númeru traballadór timoroan hodi bá servisu iha Austrália. Hanesan ita hatene katak anúnsiu husi Primeiru-Ministru Austrália, hakarak hasa'e tan númeru traballadores ne'ebé mak bá servisu iha Austrália ho kuantidade 10.000. Ida-ne'e atu hatete de'it katak parte governu presiza espande tan formasaun iha munisípiu sira, hodi bele garante kualidade ita-nia kandidatu sira, wainhira emprega rai-liur sira presiza. Tuir dadus husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, daudaun ne'e traballadór ne'ebé servisu iha Austrália hamutuk 5.245, no Austrália hakarak hasa'e númeru traballadór ba 10.000. Andrea Caldeira, Octaviana Isidoro, GMN.